Nyob zoo na, ob hnub no ces wb cov yub ntoo zoo nkauj na. Tus me txiv tsev mas nquag tiag tiag li na, tus txiv tsev no nquag tshaj plaws li yom. Paub tias twb tsis tau tsaus ntuj na ces twb los ywj ntoo na. Cov ntoo zoo nkauj li no lawm yom. Cov ntoo mas zoo nkauj tiag tiag li na. Muaj yus tus me txiv tsev mas tej no ces yus yeej tsis tau ua li na. Mus hauj lwm kiag ib qho qhov twg ces yus ces pib nyuaj siab xwb yom. Zoo siab kawg nkaus, ob peb hnub no ces cov yub ntoo zoo nkauj li no na. Tej zaum tawm plaws lub 6 hli vas thib 1 thib 2 ntawd kom cov nplooj no laus kiag ces wb yuav coj mus cog na. Ob hnub no cov nplooj tab tom hlav mos mos kawg nkaus, cov nplooj hlav mos tshaj plaws li na. Ob hnub kuv muab tso tso rau nej saib hais tias tub sab muab nyiag ob peb tsob lawm no ces wb muab cov ntaub yaws tag nrho li no na, muab cov ntaub yaws tag nrho lawm ces wb cov ntoo hlav mos mos zoo nkauj kawg nkaus li, zoo nkauj tshaj plaws li na. Ob hnub no ces kuv tus txiv tsev ces nquag ywg tshaj plaws, ib hnub ywg ib lwm, ib hnub ywg ib lwm yom. Ob peb hnub no ntuj kuj los nag thiab tab sis mas los nag me me xwb ces nws hais tias los nag me me xwb tsam yub ntoo tsis loj no ces no rau rau siab ywg na. Nquag nquag tshaj plaws li na yom. Muaj yus tus me txiv tsev ces tej no ces ntuj cov phooj ywg, yus tsis tau kov txog li na. Yog hais tias tsis muaj yus tus me txiv tsev mus hauj lwm kiag qhov twg plaub tsib hnub lawm ces yus nyuaj siab tshaj plaws, ywg los ywg tsis laib thiab yom. Ob hnub no yub ntoo loj txij nkaus kuv tus me hlub no qhov duav li na. Ces yog yus cov neeg qij taub no yus nkag mus thiab ces yus yeej maub tsis txeem li na yom. Yus maub tsis txeem li ces nyuaj siab kawg nkaus li na. Yub ntoo mas zoo kawg li, tau ob peb hnub no yub ntoo mas zoo tshaj plaws li lawm. Tseem nyuaj siab xyov yuav cas coj mus cog tag thiab na, ob phav tawm tsob yom. Es kuv los muab tsom tsom li no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Zoo siab kawg nkaus yom. Cov yub ntoo no ces kuv yeej muab tsom puag thaum kuv nyuam qhuav pib ntim av los mus rau txog tav no li na. Kuv pib kiag thaum lub 12 hlis vas thib 24 ntawd los lawm na yom. Ces wb twb ua tau tsib lub hlis no na cov yub ntoo no na. Ob hnub no ces yub ntoo zoo nkauj kawg nkaus li no lawm ces kuv thiaj muab tsom rau nej saib hais tias kuv tus me txiv tsev mas nquag ywg tiag tiag li na. Twb tsis tau tsaus ntuj los twb los ywg ntoo, nquag tshaj plaws li na. Nquag tiag tiag li yom. Tus me txiv tsev ces txoj hauj lwm ces yog txoj zoo no xwb na. Tau cov txiv tsev ua liaj ua teb yam yus tus no xwb ces nquag ua hauj lwm, ua teb ua ub ua no mas yeej tsis nkees kiag li na. Nquag tshaj plaws li. Tsawg txoj hauj lwm los luag yeej muab huas ua kom tag li na. Tsawg txoj hauj lwm los muab huas ua kom tag ces yus tsis tau ua li na yom. Nquag tshaj plaws li na. Tus me phaj ej Hmoob no mas nquag tiag tiag li yom. Kuv muab tsom tsom rau peb sawv daws tau saib li no xwb na. Es ob peb hnub kuv coj mus cog ces kuv mam li muab tsom rau nej saib na yom. Ob peb hnub no kuv cov yub ntoo zoo hlav mos nyoos tuaj mus lawm xwb mas zoo siab kawg nkaus li. Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Hmoob kuj zoo siab los ntsib nej yom. Los sib ntsib rau hnub no na, hnub no yog ib hnub uas huab cua zoo zoo kawg nkaus. Hnub no yog ib hnub huab cua zoo zoo tshaj plaws li yom. Hnub no ces kuv tus hlub wb tuaj rau pog tim teb no na, wb tuaj, tag kis no kuj los los nag thiab yom, los los nag thiab ces wb tuaj lig lig na. Wb tuaj npaj es wb yuav tuaj ntsuas wb cov teb no es wb yuav tuaj khawb qhov ces wb yuav cog ntoo lawm na yom. Es kuv ua tsaug tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg nej txhua txhua leej txhua tus, nej cov uas twb txhawb txhawb kuv los yog hais tias nias nias lub tswb rau kuv lawm los kuv ua nej tsaug ntau ntau kawg nkaus yom. Ua nej tsaug ntau ntau kawg nkaus na, es kuv ho tsis tau khoom los caum nej thiab los mus txhawb nej los zam txim pub rau kuv thiab, kuv yeej yuav nrhiav lub sij hawm los mus caum nej ib yam nkaus li qhov uas nej caum kuv thiab yom. Txawm hais tias kuv yog ib tug neeg ua liaj ua teb, kuv niaj hnub thaij kuv tej teb rau nej saib xwb los zam lub txim pub rau kuv na. Es thov nej ho pab caum caum txhawb txhawb nqa wb ob niam txiv no, wb tshooj YouTube no thiab yom. Kuv yeej vam thiab cia siab hais tias nej cov phooj cov ywg, cov viv cov ncaus los yog hais tias cov tij laug tej ntawd txiv ntxawm tej nej yeej yuav caum kuv los yog nej yeej yuav txhawb wb ob niam txiv no mus kom kawg paum kawg ntsis thiab yom. Txawm hais tias kuv tsis txawj tham tsis raug nej siab li cas los kuj ho zam txim pub rau kuv thiab na yom. Hnub no kuv los ntsib peb sawv daws kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav los tham ib nqe me lus rau peb cov niam tsev tau mloog los yog hais tias tau ua kev kawm es pub rau peb ib tsoom poj niam los yog hais tias ib tsoom txiv tsev los yog ib tsoom txiv neej peb sawv daws tau mloog ua ke. Txawm hais tias kuv tsis txawj tham los nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Ntawm no nws kuj tham tuaj ntawm kuv ib tug nyab, nws kuj tau tu tu siab kawg nkaus, nws kuj tham tuaj rau kuv hais tias kom kuv pab muab nws lub neej coj los tham ob peb los los yog hais tias tham rau peb tau mloog rau saum huab saum cua no yom. Kuv tus tis nyab nkawd ces nkawd kuj los ua nkawd lub neej twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv lawm, tab sis kuj tseem tshuav tej tub tej ntxhais yau coob coob kawg nkaus ob peb tug thiab. Kuv tus dab laug ntawd ces nws kuj muaj ob tug poj niam, ces tus no kuj yog tus niam loj na, tus tham tuaj rau kuv no yom. Nws kuj los muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv ib txwm tub nyab ib txwm ntxhais vauv lawm thiab. Ces hais txog ntawm kuv tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd los nkawd kuj muaj nws ib leeg tub xwb yom. Ces nws ob tug poj niam ces nws kuj khwv tsis txaus noj tsis txaus haus ces nws kuj raug cov phooj ywg los sib dag mus ua lag ua luam ces nws kuj mus raug txim lawm. Ces tshuav kuv tus tis nyab ces tus nyab yau ces kuv tus dab laug ntawd mus kiag lawm xwb ces kuv tus nyab yau nws yeej tsis kam nyob ces nws yeej mus ua ntaub ua ntawv nrauj kiag kuv tus dab laug ntawd lawm na. Ces tshuav kuv tus tis nyab hlob nyob xwb, nws kuj khov kho siab kawg nkaus yom. Kuj tshuav niam pog txiv yawg ces kuj tau nruam sim mus lawm, tshuav niam pog laus laus. Ces nws kuj xav tias kav liam, nim no niam yau yuav mus yuav txiv los yog niam yau yuav mus ua hluas nkauj los kuj nyob ntawm niam yau, tab sis kuv kuj nyob zov kuv tus txiv lub vaj lub tsev rau ntawd. Thiab tsis tag li ntawd los niam pog los kuj laus laus lawm thiab ces yus yuav mus los yeej tsis zoo dab tsi lawm thiab ces nyob no na yom. Ces kuv tus tis nyab kuj tham tuaj tu tu siab hais tias sim neej no yog yus peb ua niam txiv txij nkawm nyob, yog koj tsis muaj txij muaj nkawm koj ib leeg xwb, koj ib txwm nyob ces kuj nyob li ntawd yom. Tab sis yog yus los muaj yus lub neej los muaj yus tus txiv lawm, es muaj yus tus txiv muaj phooj muaj ywg muaj kwv muaj tij coob coob ces muaj tej phooj ywg tuaj nphoo ntxwb ntxuas tuaj cuav zej cuav zos ua rau yus lub vaj lub tsev nyob tau du du kaj kaj siab kawg nkaus. Tab sis txij ntua li thaum kuv tus dab laug mus lawm ces tshuav tis nyab nyob xwb, tej me tub me nyuam los lawv kuj tsis paub dab tsi thiab. Ces kuj ua rau lub vaj lub tsev mob nphob kawg nkaus li. Es kuj ua rau tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tsis muaj neeg tuaj, ces ua rau yus lub vaj lub tsev nyob tib lub nphob xuav cia xwb. Es kuj ua rau ib qho tu tu siab thiab kho kho siab kawg nkaus yom. Peb ua niam txiv txij nkawm nyob, thaum peb nyob ua ke ces zoo nkaus koj saib kuv los kuj tsis zoo thiab kuv saib koj los zoo nkaus kuj tsis zoo dab tsi yom. Tab sis tsis hais tus txiv neej los yog tus poj niam, peb ua neej nyob ces yog hais tias peb tus poj niam no ho tau ncaim mus rau qhov twg lawm los lawv cov txiv neej ces lawv muaj txoj cai mus yuav kiag ib tug los ces lawv lub vaj lub tsev nws yuav du ib yam li qub yom. Tab sis peb yog ib tug poj niam xwb, txawm hais tias koj tus txiv mus li ntawd lawm los koj yuav mus yuav kiag ib tug los los yeej tsis zoo, yeej tsis yog li ntawd. Peb ua poj niam nyob ces yeej nyuab nyuab kawg nkaus, nws yeej tsis zoo ib yam li txiv neej. Kuv tus tis nyab kuj hais rau kuv hais tias sim neej no yog lam pauv tau, ces cia pauv rau tis nyab mus es cia nws nyob es kom nws lub vaj lub tsev kuj rov qab du li qub nyob li qub, tab sis kuj tsis zoo li ntawd thiab yom. Es kuv kuj xav hais tias peb ua neej nyob ces kom peb sib hlub sib pab. Es thaum peb yuav sib hlub sib pab ces thaum peb nyob ua ke, es koj yuav hais lus zoo rau kuv los kav tsij hais, kuv yuav hais rau koj los kav tsij hais, nws yog ib qho zoo zoo kawg nkaus yom. Txog thaum ib leeg mus nyob rau ib qho lawm ces tseev koj yuav hlub nws npaum cas los koj yeej hlub tsis tau lawm. Koj yuav muaj qab npaum cas noj, koj xav hais tias koj yuav muab rau nws noj los kuj muab tsis tau lawm thiab. Es kuj ua rau ib qho tu tu siab kawg nkaus. Kuv tus tis nyab kuj hais tias txij ntua thaum dab laug ncaim mus lawm ces tej vaj tej tsev ces yeej nphob xuav cia xwb. Es txawm hais tias tej tub yau ntxhais yau muaj neej es tuaj ua tshoob ua kos los yeej tsis muaj neeg tuaj lawm. Es tuaj los yeej tuaj kiag yus cov txheeb txheeb es cov lawv xav xav pab yus xwb. Ho tej phooj tej ywg ces luag yeej hais tias yus tus txiv tsis nyob lawm ces luag tsis tuaj lawm. Ces koj txawm muaj ib pluag noj loj npaum cas los yeej tsis muaj leej twg tuaj lawm. Es sim neej no kuv xav hais tias peb tus txiv ces yog ib tug tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub neej. Txawm hais tias nws yuav txij qaib txij de xwb los yog nws yog ib tug txiv neej, ces yog muaj ib pluag noj ib pluag haus ces yog nws mus hais kiag xwb ces tej kwv tej tij tej phooj tej ywg yeej tuaj npoj ntws, es yeej tuaj dawb dawb vwb vog es tuaj coob li coob ces kuj ua rau yus kaj siab lawm thiab. Ho yog hais tias tsis muaj nws lawm es yog tshuav yus xwb, yus niag poj niam tseev koj yuav mus hu txhua npaum li cas los luag yeej tsis tuaj koom koj, luag yeej xav hais tias yawg twb tsis nyob lawm kav liam tsis mus ces luag yeej tsis tuaj yog. Es yeej ua rau ib qho uas tu tu siab tshaj plaws nyob rau hauv peb lub neej. Es txawm hais tias yus tus txiv zoo li cas los muaj yus tus txiv nyob rau ntawd, ces luag tej yeej saib taus yus tshaj plaws, es luag yeej xav pab koj, luag yeej xav tuaj pauv dag pauv zog, es luag thiaj li tuaj. Ho yog hais tias tseev koj yuav muaj nyiaj npaum cas los yog tsis muaj koj tus txiv ces yeej tsis zoo dab tsi. Es kuj yog ib qho yeej yog ib yam li kuv tus tis nyab ntawd hais thiab yom. Peb ua neej nyob ces txawm hais tias peb yuav zoo npaum li cas los yog peb tsis muaj tus txiv ces yeej tsis zoo dab tsi li. Es peb txhob muab peb tus txiv saib qis qis thiab. Peb yog poj niam ces txawm zoo li cas los yeej tsis npaum li yus tus txiv thiaj yog yus txoj sia tiag tiag, thiaj yog lub zog los yog hais tias yog lub taub hau tiag tiag yom. Tsis muaj koj tus txiv lawm ces koj yeej tsis paub yuav pib ua noj ua haus li cas, koj yeej tsis pom qab mus ua noj ua haus li lawm, es yus yeej nyob ua khab ua khuav lawm xwb. Ho yog muaj koj tus txiv hnub no koj hais tias sab los wb so, tag kis wb hais tias npaj kiag wb yuav mus ua qhov no rau qhov no no los yeej muaj nws mus ntaus thawj lo ces yeej yog ib qho zoo zoo kawg nkaus yom. Es yeej yog ib yam li kuv tus tis nyab ntawd hais thiab, niaj hnub nim no peb cov es tseem muaj peb tus txiv los yeej yog nws ntaus thawj lo, qhov sib qhov hnyav los yeej yog nws ua xwb. Es txawm hais tias yus ua tsis tau los muaj yus tus txiv ua rau ntawd ces yeej yog ib qho zoo zoo kawg nkaus li lawm yom. Es hnub no kuv thiaj xav hais tias kuv muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Peb cov niam tsev los yog hais tias peb cov txiv tsev, peb cov niam tsev uas peb ua tsis tau dab tsi li los yuav tsum hlub hlub yus tus me txiv tsev thiab yom. Es muaj nws nyob rau ntawd thiaj muaj kwv muaj tij, muaj tej phooj tej ywg es luag thiaj li muaj noj muaj haus los luag thiaj xav tuaj koom koj thiab no na yom. Es hnub no ces kuv muab tham tsawg tsawg li no rau peb mloog xwb. Es txawm hais tias kuv tham tau yog thiab tsis yog los ho zam lub txim pub rau kuv ua tus tham thiab yom. Thaum kawg no kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.